Ikke social media-t tumi degor mul, Nepalot olode sorkar collapse oi jeyegoi, political crisis suli age. Ebo bortomane Nepalot olode political stability dega no jar. Ei picchendi hi karone edok Gen Z gune sorkarore ekkore tole pellon? Ei video-bot ami janibar sebong Nepalot hene protest suru oye, ei picchendi main karonani hi? During a protest against the government's decision to block dozens of social media platforms. Every corruption in the country, from the local level to federal level, all the Nepalese citizens are fed up of corruption. Ei ghotonan suru oye olode ei majcho 8 tarigot, jokke Nepal sorkar olode 26 social media famous major apps olode Nepalot ban guri di. Ibot olode including Facebook, Instagram, WhatsApp, YouTube, LinkedIn, aro X dokke dangor dangor major social media platform block guri di. Ibot Nepal sorkare ekkan guri hoyede, ei picchendi karonan olode hoyede ei company une je registration age Ministry of Communication aro Information Technology onusare tara olode fail gocchon, sene nahi ei apps un ban guri dede, se dhoronor guri ole statement di. Iyan ye major apps-ottun bana ikko gurinei apps te olode ban guri no dede, sibe olode TikTok. Iyan ye gotte gotte 8 tarik September ejayoi. Sekkene olode sidu Gen Z gune, sidu gabucche gune se ruyon sorkaro step-o. Te sorkare bej gurine tara rogun dabe dibar sar hinelai protest gorana suru gocchon Gen Z gune. Tare degi, tare degi, sodottun hajar, hajarottun lakh prai ojeyondoi protest gorana bekkune suru gocchon. Ibot dega jaide dangor dangor city-anit prai protest gocchon Nepalot, including Kathmandut. Podot manuj no adodon, ei sedok song manuchun olode podot ene jogar pattondi. Iyen do bana ekkan nang major social media apps un ban guri donde, ei se picchendi protest gocchonde ei siyan. Ajole ittun bej dangor olode corruption-o bisoy, bej gurinei corruption-o against-e manuchun olode podot ejeyondoi. Ei protest-an emba dangor oye, sorkare direct curfew lagei di, barricade-o lagei di, te olode tear gas dali di, pani cannon pocchon manuchuno ugure di di. Ei settoman gurine sorkare manuchunore dabebar siye. Hintu ultimately manuchuno loge te borei no eje. Ei protest-anot dega jaide balukkun arrest oyon, including protester aro journalist-uneyo. Dega jaide ibot police-uneyo open firing gocchon. Manuj olode ibot 30 jon muri jeyondoi, aro hajaro ugure manuj agat oyondoi. Ibot olode ekkena honde Gen Z gun bile sobse bekar generation-o manuj. But ibot tara proof gocchonde hi, judi sorkare tara hoda no mane, judi sorkare corruption gore, sale sorkarore tara easily gurine collapse guri paron guri. Police-une aro Nepal sorkar olode edokkani gurineyo jo Gen Z gunore tara hissu guri no paron. Jedokkani nahi sorkare corruption gojje, ei sibenile olode Gen Z gune ragonei parliament-ano jale pele don, government headquarter aro dangor dangor leader-uno office ghor pocchon jale dede ibot dega jiye. Even Nepalo finance minister boyo baji jei no pare. Tareyo lore lore thik se public-kune pitton. Situation do uncontrol oi jeyegoi. Se porendi 9 tarik September mas olode KP Sharma Oli olode siduo Prime Minister bo resign di. Now, Nepal's Prime Minister, Sharma Oli, has resigned. Ta loge loge balukkun cabinet minister olode resign don. Ei protest-an olode dangor political crisis dondi bodole di jeyegoi. Direct Nepalan olode dik degedi. Report-o onusare Nepalot ebo santi noi, hintu interim government sidu formation gorede dega jiye. Ibot olode Gen Z gune select gocchonde, jibe olode bego first Chief Justice elo mile mutte Nepalot. E siber olode interim government-o head appoint gocchon, Sushila Karkire. Janye tomare hoyong, ei gondogolan suru oyede olode 26 major social media apps ban guri dinei, except TikTok-ko. Hintu ibot sorkare hoyede misinformation doi fight gorana aro je hate speech aro olode abusive language age, ei sigeni bile rogebatte. But Lakh lakh Gen Z gunotte social media olode bana ikko entertainment platform noi. Ibottun lakh lakh manye tenga puje hamadon, nijo gorano saladon. Aro se loge loge nijo voice-o raise gotton, je freedom of speech-an age, siyan olode milinei huli gurinei hodon. Nepalor Gen Z gune tara olode bana social media apps-un ban onde senotte tara protest no goron. Tarar olode je corruption or bojor bojoro agettun durinei ei se against-eyo tara voice raise gorana suru gocchon. Je government-o ugure frustration age, seni tara olode ikke social media through-di hoi no patton, senella olode podot enei tara olode ei voice-un raise gotton. Hintu ibot Nepal sorkare te olode bahut lightly guri loye. Somoi thakke judi Gen Z guno favor-e te action lodo, yanye durgudi odeyo prai dega no gelun. Ibot olode Nepalor Gen Z gune bej guri fight gotte dega jiyede corruption-o against-e, nepo kids-uno against-e, ar olode unemployment-o against-e. Nepalot olode hajar hajar manuj graduate oyon, but jobless bade agon. Te ibot olode aro corruption je tinno serbo party bana tara tara sorkar banan, ei siguno against-e. Je tinno serbo party agon, ei sibottun olode prai besibak leader-unottun olode corruption-o case age. Je Nepalo leader-uno posabagun moj mosti gottondoi, bidejot lavish lifestyle, luxurious lifestyle loi je tara olode show off gottondoi, seni olode besibak Nepalo aam janta tax-uno, se tax-o tenga-un. Je lavish lifestyle-ani tara olode bidejot hadadon, seni olode idu aam janta Nepalo manuchchun olode comparison gotton. Te olode je struggle idu aam janta-une face gotton, sibeni olode tara posabane hobor no padon. Senella olode video through-di manuchchunore olode awareness gocchon. Te manuchchun olode besibak podot icchondoi protest gora. Je social media-t tara posabanore expose gotton, ei sibeni olode bondo guri dibatte sorkare step lonei 26-o apps olode ban guri di, jene tara posabagun expose no on para. Sottogan manyo idu no lungi oi para. Nepalor Gen Z gunottun sigibar age, jemba powerful ode sat, judi tui corruption goroj, judi tui aam janta-uno biruddhe ham goroj, sale aam janta-une ye lesson segande. Aja gorong ago video-no dokke gurinei ei video bo yo tumi informative peyo. Judiyo dol pode mukti oi, like, comment, share guri dibar hamakkai hojoli thebo. Judi Facebook-ot sele Facebook page-o like ba follow guri thobar hojoli thebo. Aro YouTube-ot sele channel-o hamakkai subscribe guri dibaro hojoli thebo, jene yanye informative video dalango bego alotte tumi se pabora. Lastly, iben hombe juju aro bekkunore patturu turu.